Aya di ka ong ka araw na. kiyatikayan iran a kiyasarian tano sa lalong a pasahiro a isini i dodo a laona. Iniyan si Gmali, saraboti ko kapal a kiyasarian tano, lalong a pasahiro na. Iniyan pero ko si i dodo law saraan ka, seka man i taksila di ka di mamaninta. I dodo law saraan, aya di ka okeraw na kiyatoosan iyan so kiyakelesan iyan. Lagi dowa ka pari sa paganay na pilikan, mangoda i dodo a laona. Iniyan katai niyo saraboti ko kapal a mangoda i dodo a laona. Goniya ko ya mtena si iniya katana, mala ko imbornan, komasaya sa tokisi i dodo law saraan a polo paparuwa. Kadiya makan. Ada ay eno na sa pamasa basura. Goniya ko makoy si dodo a laosan. Ay, ora ana na, kiyasayanan iyan a so masela a lapangan a bugol pepekatopakan a, iniring ka ko pemani i dodo law saraan a, mangoda i kakasaratan to dona marangit a di sumama a, mangoda ana, ana ka oda mala, ari manga monitor a taman sa manga kokoda ana, aya niyan pimboyo, mangoda i dodo law, ba ana TRD, ba di siya sa koda a mangoda i dodo law, opama koda ako a mangoda i dodo a laona, opama ka mato oman na, bangka di pagoda i si kakasasaraan a ona, aya ko di ka adiyo ako, manga ala a pinasatitima-tima da ako ka, ina o i dodo law ka, aka oma aro dong manga ala a pinasaka, malawan do ilala, mangoda i dodo a law, omakabenasan. Omay ka ka mangoda i dodo law, balakang ko a sipa, ko kaposo, aw, aka, dodo law saraan a ona, iya oto a ipitapitero a kampaaman, ipangangan iyan a kala iyan a maama, pagoriyan na ina boniyan pito aro, madidiyo ko pman, malo ako ka ori kena, ino ka iyo sa ka a ino papagtiya a tibuni i dodo a law, komiyan sa silopin ka iyan o kiyan iyan si ika kasasaraan a, ala ka ole. Amay ela, di kaya kami dua ay, kaito akan ay, kakadiya ay, itakan na amangoda i kakaasarla, kadobaya kena i kaaya i pekeda aya i, kotari norani da a kadobaya kena i ka, mangkamiya tinimbang so kaporo so kaala. Iya na tatagaan a kalobayan iyan i kipotari no ralinda. Ino si i di dalawa i pangangan di iyan a kala iyan miti iyan ka. Iyan sa omakaan a mala i di pwede a pekese. Di bo a katawan ka. Beden ka sosokodan. Sali si pori na yung a bukit ori na menta. I di dalaw karano ka i bata ko di iyan ala. Mabari o so iga iga mali sarra ayan na, mapato so sagba na ina o iga da alawa, malawa do ilala, ino kari makarawa o ko kabura atiya, ika katarsara no kami atiya alo ko nganan na, dini o kabunta e, iniring ka to pemani iga law sarra ana, aw kiyata demi. Iniya iyan sa komona alongan, ropaili kasiyan a piniga, adalawa, ropa a kamotowa, inone e dalawa ko penari pa adonase, mangoda e kakasara beken a porase intoka, kai ipo kaboto katiran a bawa ata. Giyoto i dala na piyagpelaya ko so makorong ako miili. Kakabotowan iyo si mangoda i kakaasar ka, maito na hoto a kakidini i dowa da alaw na iniring ka tiyano, inisembod pman o maporong ako miili kena, ka ini pekaboto ka aya oto a impit. Igira na bo wata a bo maito i idodo i kakasasaraan a ona, tomiyo na da pman a kidini i dowa da alaw. Maporong ako a miili kena a pitharo akn kiran, pakasingaan sii ka kasayir sam. Ora ana ona, utar da so miinga, giyoto i dala a mamangipala a tiga, langowangi pendiyan, so berasa inabis, kena porasi entona, ana ka ulama na, kena kabenar a dina i dala sara ana owa, kebenari ba ko sa kena porasi towa sa korili kasi iyo. Niya panoto iran a pemboto-pemboto si mangoda i dowa da alaw na, dowa ko katika i si mangoda i dowa da alaw. Ipepemoto niyan a apay so di niyan reka dowa ko sigen na anan ako, matiwaro a marina niyan sa bimbiinga. Mangoda i dowa da alaw, dowa miyakatago. Piyanabongan akn, miyaroran iyan da, tara ko saran ko kaini pagapasira ko mana a kala bubuso. Mangoda i dowa da alaw na piyanabongan akn. Ini iso akn on na ino ka kodiyo e, aya misembod iyan a tig iyan a mana a e. Kiyatikaya na ko sa beken a porsinto a pepenalimuta ako na, so miyalikod ako a pepekagiraw ako, kakeseng ka lalo ka katakini bebesa iya pepenalimuta ka ka. Ina o walid, ay dala na ibetak ko dila, sa di salala beka na kalokowa ako. Aw, niyo ke ipotari morali ka, o ba so ika kaasar a panganononggaran a wada pengkaloloko ki, manga ongang na ken mangoda i dowa da alaw ka, niya ilay niyo bengka ino ko tatan oray, manga boyanan a bengka ilay bengka iniyo, so bo so kapelago madidina si bitelon, mangoda i dowa da alaw ka sangko dinara pagasa, rapagasa ni mo dola pagori akn na ai. Aw ino ai mo, aw ragen na na inirigat iyan on, mangoda i kakasar, ino makaepe, aw lagi di niya o na misugonora, itiga mana si ere, iseni e dalawa uso gupang ki di o duwa, iseni e kakasar, ino wa imar agonan na, ina o i dalaw ka bakor ka toroan na, aya oto a ibit mangoda i dalaw, siya pati geran na pisiyan tanan so kokotase, mangoda i dalaw a opama ka ba ka kataben na, ikerosa itido ka apay so seboniyan, korang a saboniyan, manga dato kom. Kaya inga da na pitaro iyan koman, ko taringoralingan, aw na apay ini, ama ko nararago ako ngka, di naman na ai, idodolaw sa ranaw ka doniya da ka sa anapa, ngka rosa ko mamulo ala ka ulama ala. Ina o dato o da ka so pamiliya sa arip, so pamiliya den sa lapang ati dato o da. Iyo kon siya laya ananaya o kon siya na. Lari kan doan, ambo sa durko lalaga, nagawa ko o maangan ka. Maulot na dato a pagori akn na ai. Opama mako siya na pagori akn na ai. Mipagowago pa, ay, na mangoda i dowa da alaw, sa kiyandogi ngangkay, bongkar o sa akam, ay, mambo na ala ka ulama ala si, mangoda i dowa da alaw ka bo siya sa maano ka, siya sa bongka arosa, siya sa mano ka, di toriko ko a. kiyalimod angkoto a kapngaroko sa angganan na, ilabon sa tarik ago matkaw a otot na, makapiliyo-liyo ka taro sa pakoriya, mangoda i da da alaw na, aya pipikira ngka na, bnar a da po kakowa sa lapit sa laanan na, o ka da po iya kowa mangoda i da da alaw. Gomagay sa ay ko aw, inawi dudulaw, giyanan i lalakaw sa kiyatindiro. Aw, angka a narindang aka, manga omor sa raan a ona, anda i kapalaka a mangoda i da da alaw ka, ba akn di sa katiya opama ka ba awang, kapali i da da lawa ino lmota awang, ba akn di sa kati ka kikiling-kiling angko ka, ipoda ko sa marora ina o i da da alaw. Ibeta ko maingka na o di lbid sa sipota di mamangipalante. Talapaleng ko, ko aw la o da na sipangipanaman. Kiyatero ako o ikaw akn. Ana ayo na ko tare ay muralinda, da itatondog akn na, goniyan bikero aka o batapon ni inase, mangoda i kakasara mawata na bidaan na, di persiyan iyan na ino makapon laagi, lalagalayngkan. So aw la, bagis ko balo do balo, kinulot ya Rabbi, aw so kiyada aga, o ko koron na, ina unorani indena, ingka tatap di sa so mangoda i kakaasar, tare ka di kagawan sa ndo oladen na akad. Ina opama ko, initondog kano na tabalo ba kano a ina, goniyan bikero e ko tare no rani inda, ingka bena na iyan i sosorang sa agama, aw anak a agama. O giyaya na da ago lamariya, tigolay no rani inda, baniya anda na pe, iya itero a putari no rani inda, ipasmbag ko maambo a, iyan mana iya lomayo ka sa akin na, hindi ka kita usa to ka di ka importante ki putari no rani inda, sekanan no rani inda na tatanggapin mo ako a putari no rani inda, ibibigay ko sayo so kayamanan ni papa nga putari no rani inda. Gowani sa ikadowa na palad na kanaraka so karba ini bapa a putari no rani inda. Giyanan a ilan. Alay ko aw na si pman si magari. Kiyatero ako rowar a di makasaaba. Iro sa abdong a misa ko o bidake, putari no rani inda na, goniyan bikero a pepanalamata aka, mangoda i kakasara a di na bolongi iyo, bolongi iyo sa ko bida opama ka maawati mangoda i da da alaw, mangoda i kakasara ka petanga ako o bida, giyan mana ina iya maanan niya. Angkawa na maipa, ago apa sa ko mala ay sapitan, aya maana niyan, angka hindi ka asen, iya iyo ni sa manga ala ato o buwana, asdo da piro olaka, taman sa manga tobo na aya niyan pimba ayoka, pagariya kena ika bodin di panon no osena, ba ana bilang a taw a bodin pabeke, matiwaro ato o boka, opama ka matoman mangoda i da da alaw a, giya sasara into a di ika kamang-kamang ki i da da law sara anaw, kemangana ako, waw niyan na mangoda i kakasan, tig iyan a ba wata ka so ya sama akam, bibisi i da da law sara anaw na, maawid sa potala mala a tiki-tiki ka, ito na ko niyan ka tig iyan a ba wata. Tig a kasarsaran na bo ako sani ko mbongan na kinagpaan ako i didalaw saraan na buwaya akal na mam. Ko aw otal ko malako tititike, buwakan pagayanan, keraka sa Arab. Ito na ami a budaya si Iran na, aya tangkap iran na mala a kawi iya agonan na, ira mukara si simangoda ido do alaw na, si besi ido do lawa kapapagkuwan iyan, umbunubunan iyan na, na o ido do lawa o baka o karagi. So busuwa ala, ala, ay ka ipapanambaguna akan, o basa ka kasar, sa dusa ba ayo, aw kakan na sa ala kurun den na, mailat mapada ilm masiniyar mapansab, ina o ido do alaw na, pamasabon o bideng kagi suwat ako onora, di mata o sumarata iseno katawa ako, ina o ido do law bakor katiroan na, so sampiri sa ibu sa buso nori sa bunget, petera sa adu ora, ina o ido do law na di makapemundi iyong ka, tanongan so merako papanok sa sora kaga na, di pekadu jalopa, niya lagi misunura kudaan sa ala amataka, kaya tangkap iyan on, pagegegema niyan so budawan sa doniya. Aw ina awe ide, ay dalaw kay na ko ano alam, buwadi usang kala, dagna usang bo, aw so obo, so rang laki-laki ilataka, tangano makanan depi gega angin tao opan na, nari ibi dalawa diya ya ikambo ayo kena, kiya na korona piya mano puli iyan na, do ame bo kami dari ko mano kambo ayo ka, diya na mam. Na so kiya na gakuran, apiya alo kasung ko ko mano kam, amboyo ka sa inar ka tamo na ina, paonoton tao a ika kasarsaraan o, apiya alo na ti ibi dalaw saraan o, ba aken di katawi a madakel ni ko ko mano kambo ayo ka ka, ana pesi poon ko ko mano makaasod na, ana pesi poon makasod a liya a onan na, ana pesi poon sa da penan wade, da so paotan-otan a da so pakayo ka ayo, ana pesi poon ko apo tano a Adam a ana pesi poon, Nabi Muhammad ana pesi poon, kapakabe ana, ay, tiyan sa lopa oto a Arab, ay, didaw, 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 ana pasegi, ay, poon sa abito aya sa aripen na, ana pesi poon ko lima no ni sara ana ona, ana pesi poon ko aratawan na awanan na, na ino manga dato, monitoring, dubay, ama intaw, ama eka, ila intaw, naro, ado, perro, boro, lalagwa, ama eka, ono, rabatang, rambara, tabaka, di dua siyan, usiya, boro, ra apa, o bab monitoring, na ako kadanan ko kagina ragi dengko, malo aken ko ka asi idi lalo sara ano ka, amaya mega ko wana budeng mi ora ako ka, pagoriya kena inami yang lebot indo, ina amen. Dai ka na ina o pagari ko, sa kiyatero angka pagari ko pa. Ho, agangan na adba ko di ko pakiyan ko kolanga, laken ni magkolo na tao tapeliin. Ina o idi dalawa benaraman mo ka ako wa, mano ka sari mukura ino malai pa agama ka, wana mato na tawa manduk salay ko oga akan na, manduk salawi aken na di belingan ito ko, belowi ka poko ya na mangoda ido ada alaw. Iya ya, ika, ambayo ka na aturang asubayo, idi dalaw saranaw, bakagi panonosa, miyaropi a lalagad a rarata a kiyan na, na owid dalawalango a bayo kiyan. Magiginting a sa toka maangta sa igisa, manga dato ko ingat. Aw sakiya tayro, aw ako aw a pnggorang sa ptad, talikodan o raga, psagad sa oba. Aya anak ka inirata so raga tana, lomitaw so lakongan a aya pmabitero i ididalo sa raano. Lango a bayo ka kna paratiyaya ka ano. Oman i bayo ka kna aya pphanombang i ididalo sa raano. Na ino ididalo ka pphakasowa ka dn, pkimora isa ka a lango a bayo ka kna a ididalo sa Rai ena na giyanan i lala ako, ay tago a raga tadi matimbang. Aw, ranaw na, na o ided alaw na, giyanan i lala ako, o ba ka o karagi pagari ko lay a kanana, kanan o rani dena ino a kmpitero a olan ba ka dena piikit. Totor dowa ko ngka ko da iran o kanggereng ka tatayo dn ko sa akam. Potari a ino ora, alinda a panamang ko matay. O lawa ko sa akam, pakarare. Iteng ko sa tingko nga palad akam na, panaman akn na anan na, na oron o ralinda, aya ran ko ora aka, na o panamang ko na di ko matagi, guguro de, di isa pikir akn o di ko makowa bilang, di ko gidong ko la a oda, kunti ako so raga a ina o ralinda. Iya na anayila, ala ako na sakanan i dudala, tolon do kalo mimbay ko palakatara, agi bana a mamolot o minindaga, piyakasalama ka ko indolongan o wa atongi, ko tarin o ralinda ka, migagaraya ko ron a sisino-sino a ka ko pinto ko sagabaan. Da a so masala na gudunga ko deli iya na, waya ka masino na ana so masala agon. Gudunga ka wonda, aliya ay sani ka kasar, tora lindungan ka, isa pike, ay rekan na nama ngamoni itoro, ba akan dari buna ka, ilain tawan o andari raten tokowa. Manga onor sa ranaw a lango a bayo kiran ka, kagiya pakapita o ba akan dari buna. Pamayo a bayi kam, rai ino na sapan na tasura ka manis ko aw, wa ura angka na